Уӕ хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ, студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хӕрзиуджытӕ лӕгдзинады тыххӕй Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонтӕн радтой ордентӕ ӕмӕ майдантӕ сӕ размӕвӕрд хӕстӕ кӕй сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй. Онкологи кӕмӕ ис, уыцы адӕмы дзӕбӕх кӕныны гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Федералон программӕйы ӕххуысӕй республикӕйы фӕзындзӕн ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Цӕттӕ кӕнӕм иумӕ ме мбӕлттимӕ. Алкӕйдӕр нӕ фӕнды рамбулын ӕмӕ алцыдӕр аразӕм, цӕмӕй рамбулӕм. Алы тренировкӕйы дӕр хуыздӕр уӕвынмӕ тырнын, хъарумӕ, фӕлтӕрддзинадыл архайын, афтӕмӕй уӕлахизы зын фӕндагыл цӕуын. Ирыстойнаг дзюдоисттӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм, уый нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат-Ирыстойнаг управленийы службӕгӕнджытӕн радтой паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Балӕвар сын сӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Кавказы зылды национ ӕфсӕдты командыгӕнӕг инӕлар-булкъон Сергей Захаров. Хӕрзиуджытӕ райстой, йӕхи уӕлдай ӕхсарджынӕй чи равдыста, уыцы ӕфсӕддонтӕ. Сергей Меняйло сын загъта бузныг, сӕ размӕвӕрд хӕстӕ кӕй сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй. Сергей Захаров дӕр раарфӕ кодта Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ сын радта хъӕбатырдзинады ордентӕ, ӕхсардзинады тыххӕй, стӕй Суворовы ӕмӕ Жуковы номыл майдантӕ. Контролон уадзӕн пункттӕ Уӕллаг Ларс ӕмӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы цы бынативгӕ-сидтон пункттӕ ис, уыдон райсом айсдзысты. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй арӕнты сӕрты ахизын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр ӕмӕ уавӕр зӕрдӕхсаинаг нал у. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бынативгӕ-сидтон пункттӕ куыстой цалдӕр къуырийы дӕргъы. Цӕгат Ирыстоны кусӕг балцы ис Узбекистаны сӕйраг консул Ростов-на-Донуйы Бурхан Аликулов. Делегацийы минӕвӕрттимӕ фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Узбекистанӕн ис рагон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы фидардӕр кӕнын. Бурхан Аликулов бузныг загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн, цӕттӕ кӕй у ахӕм ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнынмӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй абон Узбекистаны разамынд уӕлдай ӕргом здахы Уӕрӕсейы Федерацийы объекттимӕ ӕмгуыстадмӕ. Фембӕлды архайджытӕ ӕрдзырдтой ахуырад ӕмӕ туризмы фарстатыл. Ныхас кодтой фӕллойадон миграцийы тыххӕй дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады минӕвар Дзӕуджыхъӕуы Багир Мамиевӕн профилон министрады фарстайыл лӕмбынӕг бакусын. Михаил Шаталов хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны Намысы орденӕй. Бирӕ азты ӕнтыстджын архайды фӕрцы республикӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл. Кадджын хӕрзиуӕг ын радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг Михаил Шаталовӕн раарфӕ кодта йӕ 80 азы юбилейы фӕдыл. Фӕнысан кодта, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны райрӕзтмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уый. Йӕ зӕрдӕ йын загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбон. Михаил Шаталов сӕргълӕууӕгӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта, йӕ зӕрдӕ йӕ куыстӕй куыд рухс кӕна. Национ проектты ӕххӕсткӕнынадыл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны Хицауады хӕдзары. Ӕмбырды архайдтой премьер Дзанайты Барис ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Владимир Надыкта. Республикӕмӕ куыд ссыд кусӕг балцы, куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны нысангонд хӕстӕ хорз ӕххӕст кӕнынц. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны фӕхуыздӕр национ проектты бюджетимӕ куыст. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, социалон-экономикон райрӕзтӕн республикӕйӕн 12 национ проекты фӕлгӕты рахай кодтой 11 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у иумӕ ӕрдӕг хатты фылдӕр. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, национ проекты райрӕзтмӕ республикӕйы кӕй ис бӕстон цӕстдард. Ацы хъуыддагӕн республикӕйӕн 12 национ проекты фӕлгӕты рахай кодтой 11 миллиард сомӕй фылдӕр, афтӕ ноггонд цӕуынц фӕндӕгтӕ, аразынц культурон, ахуырадон, медицинон ӕмӕ спортивон уагдӕттӕ. Уымӕй уӕлдай нывыл кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис амыдта инвалидты фарстаты фӕдыл къамисы ӕмбырд. Ныхас дзы цыд ахуырадон фарстатыл, льготон хостӕй сӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕндӕр социалон ӕххуысы фӕрӕзтыл. Ныртӕккӕ республикӕйы ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм 4000 сывӕллонӕй фылдӕр. Республикӕйы скъолаты сӕ ахуыр кӕнынц 2315-ӕй. Рӕвдауӕндӕттӕм та цӕуынц 1986 сабийы. Сӕ ахуырадон процесс арӕзт цӕуы куыд хуымӕтӕг, афтӕ инклюзивон хуызы дӕр. Бакусынц алы сывӕллонӕн дӕр сӕрмагонд программӕ саразыныл, сӕ ныййарджыты фиппаинӕгтӕ хынцгӕйӕ. Ахӕм сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц профессионалон ахуырад исгӕйӕ дӕр. Ныртӕккӕ медицинон хо ӕмӕ хӕринаггӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ, программировани ӕмӕ информацион технологиты, хӕдтулгӕты цалцӕджы, экономикӕйы, дизайны ӕмӕ туризмы къабӕзты ахуыр кӕнынц 205 адӕймаджы, ӕстдӕсӕй та ма сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Дзанайты Барис ӕмбырды архайджытӕн бабар кодта фарстайыл лӕмбынӕгӕй кусын. Ныхас ма кодтой, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдоны льготон хостӕй ӕххӕст кӕныныл дӕр. Ацы хъуыддагӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 230 милуаны 800 мин сомы, республиконӕй та 397 милуан сомы. Уӕлӕмхасӕн хуызы та ма онкологон низтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕмы дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕн рахай кодтой 150 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай, ацы азы фараст мӕймӕ республикон бюджеты руаджы 133 адӕймаджы, се хсӕн 30 сывӕллоны афтӕмӕй райстой реабилитацион техникӕйы 241 иуӕджы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххуыс кӕнынц мобилизацигонд цӕрджыты бинонтӕн. Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг районы социалон лӕггӕдты комплексон центр ӕрвылбон бӕрӕг кӕны, цы уавӕры сты ӕмӕ цух цӕмӕй ӕййафынц, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бинонтӕ арӕхдӕр тыхсынц хойрӕгтӕ, хъарм уӕлӕдарӕс ӕмӕ къахыдарӕс самал кӕнынӕн сын фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕй. Абон цалдӕр хӕдзарӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакодтой, сывӕллӕттӕн спортивон уӕлӕдарӕс, худтӕ, зымӕгон цырыхъхъытӕ. Ахӕм куыст кӕнынц ӕппынӕдзух, ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц баххуыс кӕнын 72 бинонтӕн. У меня муж мобилизованный. Увезли вот недавно. Сегодня позвонили, сказали помощь. Я очень благодарна, что выделяете хоть внимание. Мы остались без отца, у нас пятеро детей. Значит, потребности, как устройство в детский садик, значит, есть, мы ходатайствуем, мы очень тесно работаем со всеми структурами, министерствами, значит, и Министерством здравоохранения вот, решают вопрос дорогостоящих препаратов для матери мобилизованного. Ну, активно мы работаем. Ног операцион стъӕлттӕ, улӕфӕн аппараттӕ ӕмӕ хӕрзхъӕд медицинон лӕггад. Республикӕйы дохтыртӕн онкологийы рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн фӕфылдӕр сты сӕ гӕнӕнтӕ. Нырыккон медицинон ифтонггӕрзты руаджы специалистты гӕнӕнтӕ зынгӕ фӕфылдӕр уыдзысты федералон программӕйы ӕххуысӕй афӕдзы кӕронмӕ регионмӕ ӕрласдзысты ӕнӕниздзинад бӕрӕггӕнӕн мигӕнӕнтӕ дӕр. Наркозы ӕмӕ улӕфӕн аппаратыл цӕуы бирӕ азтӕ. Йе ххуысӕй скодтой мин ӕнтыстджын операцийы. Фӕлӕ техникӕ дӕр ӕнусон нӕу. Зӕронд кусӕнгарз раивтой ногӕй. Ингаляцион анестезия ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг ӕвдисы рынчыны буары бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныр пациенттӕн процедурӕтӕ кӕндзысты нырыккон кусӕнгарзыл. Дыхательный аппарат фирмы Миндрей, аппарат экспертного класса с дополнительными функциями, которых не было на старой аппаратуре. Рынчындон ма райста операцион стъӕлттӕ дӕр, дихгонд сты секцитыл, хицӕнӕй сӕр, фӕсон, къухтӕ ӕмӕ къӕхтӕн. Ахӕм конструкцийы фӕрцы хирургион операцитӕ кӕнын ӕнцондӕр у. Сӕрмагонд лампӕйы авналӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Ног лампӕтӕй ифтонггонд сты ӕппӕт операцион уӕттӕ. Легко управляемые, то есть хирурги сами во время операции могут поправить лампу себе, настроить свет. Необходимости в нашей помощи даже там практически не бывает. В нескольких функциях работает, свет разный. Для каждого вмешательства там даже есть функция, которая там для гинеколога отдельно свой свет, для хирургов свое там, для полостных операций, для торакальных. Реанимацийы хайады фӕзынд дыууӕ ног улӕфӕн аппараты. Рынчындоны сӕм ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Пациентты удӕнцойӕн реабилитацийы рӕстӕг фӕрогдӕр, цин кӕнынц дохтыртӕ дӕр, сӕ архайды хъомыс ныр фӕфылдӕр. Объем операций не маленький. Операции у нас и торакальные, и абдоминальные. Работают маммологи, работают гинекологи. В пределах 10-12 операций проходит день в этих операционных. Бывают длительные, объемные и высокотехнологичные. То есть бывает не одна операция для одного больного, бывает, может, вариантов там две бригады работают. И поэтому эта аппаратура для такой длительной работы более пригодна, и она нам в помощь. Рынчындоны сифтонг кодтой онкологиимӕ тохы федералон проекты фӕлгӕты. Уый руаджы регионты арӕзт цӕуынц онкологон ӕххуысы амбулаторон центртӕ. Техникӕ ивынц диспансерты ӕмӕ рынчындӕтты. Все оборудование современное, необходимое для качественного лечения пациентов. Наряду с этим оснащаем еще отделение диагностики, закуплен УЗИ-аппарат экспертного класса. Все это поможет диагностировать и лечить пациентов на качественно новом уровне. Уымӕй уӕлдай афӕдзы кӕронмӕ республикон онкологон диспансер фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн мобилон рентген ӕмӕ лабораторийӕн хъӕугӕ аппараттӕй. Уый та ахъаз уыдзӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кӕрзбӕласы 14400 талайы абон ныссагътой Мӕздӕджы районы Павлодольскӕйы станицӕйы экологон акцийы бацархайдтой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады минӕвӕрттӕ, Мӕздӕджы районы хъӕды хӕдзарады уӕнгтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Акцийы ма бацархайдтой тӕрхонтӕ ӕххӕстгӕнӕг федералон службӕйы кусджытӕ дӕр. Ахӕм куысты ӕппынӕдзух кӕнын кӕй хъӕуы, уый у мадзалы архайджыты иумӕйаг хъуыды. Уыимӕ ма экологон акцитӕм фӕсивӕды ӕмхиц кӕнын. Хъӕд бахъахъхъӕнӕм, зӕгъгӕ, акци Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцӕуы алы аз дӕр экологийы национ проекты фӕлгӕты. Ацы аз дӕр дзы бацархайдтой нӕ бӕстӕйы 82 субъекты. Ахӕм акциты руаджы нӕ хъӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны республикӕйы, стӕй кӕстӕр кӕстӕр фӕсивӕд дӕр сӕхи ахуыр кӕнынц ӕмӕ сабыргай ӕрдз уарзыныл сӕхи ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ уый руаджы экологон ситуаци республикӕйы кӕны хуыздӕр. Ныр ӕвдӕм аз фӕсивӕды галуаны цӕуы аивкӕсджыты республикон ӕркаст «Ирон фӕндыр». Мадзал баст у Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонимӕ. Фыццаг бон сӕ арӕхстдзинад равдисынц фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм, стӕй ӕхсӕзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы онг скъоладзаутӕ. Дыккаг бон та сабитӕ. Ӕркасты ӕдӕппӕтӕй ӕрӕмбырд кодта 200 архайӕджы. Жюрийы уӕнгты хсӕн республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады къабазы минӕвӕрттӕ. Хетӕгкаты Къоста ирон адӕмы царды ахсы стыр бынат. Уый у ирон адӕмӕн сӕ зындгонд адӕмӕй иу. Ӕмӕ йӕ адӕм бирӕ уарзынц ӕмӕ йын кад кӕнынц. Тынг цин кӕнын абон ам кӕй дӕн ӕмӕ мын кӕй ис ахӕм фадат. Нӕ конкурсанттӕ фӕфылдӕр сты, уымӕн сты ӕдӕппӕтӕй, уый ма кӕмӕн радтам бар, уыдонӕй 209-ӕй фылдӕр. Нӕ зӕрды ис афтӕ, цӕмӕй сын ӕрмӕстдӕр кады гӕххӕттӕ ма раттӕм, фӕлӕ ма сын гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ. 47 скъолайы бындурыл ацыд Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон армионты къордты рӕнхъралӕуд ӕмӕ зарӕджы ӕркасты республикон къӕпхӕн. Архайдтой дзы аст командӕйы республикӕйы алы районтӕй. Ӕдӕппӕтӕй 100 адӕймаджы бӕрц скъоладзаутӕ ерыс кодтой дыууӕ дисциплинӕйы – рӕнхъон зарӕг ӕмӕ рӕнхъон къахайст. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ архайджытӕн радтой дипломтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Ноябрь ӕмӕ декабры та фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц тактикон ахуыртӕ. Зӕрдӕмӕ фӕзди абоны соревнованиты, что мӕ, мӕ кӕстӕр фӕсивӕд афтӕ ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц ахӕм соревнованиты. Ӕвдисынц, цы зонынц, уый. Мӕ, мӕнӕн ӕхсызгон у, кӕй нӕ бауагътой ацы соревнованитӕм, цӕмӕй бавдисӕм мах цытӕ зонӕм. Ӕмӕ фенын иннӕтӕ цытӕ зонынц, уыдон. Подводим итог строевой подготовки юноармейских отрядов. И этот смотр строя песни в итоге завершает годичный круг военно-патриотических мероприятий плановых. Мероприятия можно сказать, светлая, правильная и, думаю, ребятам пойдет на пользу. Стурвосмӕ низтӕ раиртасыны тӕссагдзинад иуварсгонд ӕрцыд. Раздӕр низ рабӕрӕг кодтой Камбилеевкӕйы хъӕууонхӕдзарадон кооперативтӕй иуы. Уый фӕстӕ ӕссӕры ӕргӕвст ӕрцыдысты. Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, туджы низӕн хос нӕма ӕрхъуыды кодтой. Ахсджиаг у, аххосаг цы уыд, уый рагацау рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ скуынӕг кӕнын. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ сидынц фермертӕм, цӕмӕй стурвос ӕлхӕной ӕрмӕстдӕр ветеринары ӕркасты фӕстӕ. Йӕ фыццаг стадийы нӕма махӕй лабораторимӕ арвыстам Нальчикмӕ, ӕмӕ уым ис тынг ног оборудовани кӕм и, ахӕм лаборатори. Ӕмӕ уыцы лаборатори равдыста йӕ низ мӕнӕ йӕ кӕй райдыдта йӕ тӕккӕ райдианы. Нӕма сыл бӕрӕг дӕр нӕ уыди фосыл рынчын сты ӕви не сты, уый. Ӕмӕ уыцы низ равдыста. Ӕмӕ уыцы хабары фӕстӕ нӕ управлени дӕр, стӕй ветеринарон управлени дӕр республикӕйы архайӕм, цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна уый тыххӕй. Иннӕ фосыл адӕмӕн уыцы низ знаггад нӕ хӕссы, адӕймаг дзы нӕ рынчын кӕны лейкозӕй, стурвосы лейкозӕй. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ продукци чи, зӕгъӕм, ӕхсыр, уый нуазӕн нӕй. Уӕлахизмӕ фӕндагыл алы спортсмен дӕр ахизы сӕдӕгай тренировкӕты сӕрты. Афтӕ сӕм фӕзыны хъару ӕмӕ фӕлтӕрддзинад дӕр. Ныртӕккӕ ирыстойнаг дзюдоисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Ӕнтыстджындӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ райсыны тыххӕй тренировкӕ кӕнынц Челябинскӕй спортсментимӕ иумӕ. Уӕрӕсейы чемпионатмӕ богӕлттӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый федтой ме мкусджытӕ. Тренировкӕтӕ ӕрвылбон дыууӕ сахаты райсомӕй, дыууӕ изӕрӕй. Спортивон хъӕбысхӕсты центры ныртӕккӕ уӕлдай бирӕ фӕсивӕд ис. Уый уымӕн, ӕмӕ ам ӕрмӕст нӕхи иугонд командӕ нӕй. Бӕстӕйы чемпионатмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ ссыдысты Челябинскы областы дзюдоисттӕ. Тренеры амынддзинӕдтӕ хынцгӕйӕ Данила Сиряк кусы, цӕмӕй йын уӕрджытыл уӕвгӕйӕ йе уӕнты сӕрты фӕлдахын хуыздӕр уайа. Егъау ерысты йын уӕлахиз иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рхаста. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тыхджын спортсментимӕ спаррингты руаджы арӕхстдзинад бирӕ хуыздӕр кӕны. Ребята более опытные, и с ними ты набираешь как бы в своей борьбе. Они тебе подскажут где-то, где у тебя ошибки. А на более слабых ты как бы можешь наработать свое, что у тебя уже есть. Здесь сильнейшая школа с давними традициями. Учитывая, что здесь мекка вольной борьбы, им не просто здесь быть, но они все-таки достойно. В России осетинская школа очень высоко котируется. Поэтому мы приехали сюда набирать боевой, боевой заряд, потому что нигде, ни в каком регионе России мы не получим вот такого уровня спарринга. Иумӕйаг тренировкӕтӕ пайда кӕй сты, уый фӕнысан кодтой нӕхи богӕлттӕ дӕр. Таймазты Мӕдинӕ дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Чызг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ерысты размӕ спаррингтӕ пайда сты. Нӕ хӕдзары куы вӕййӕм, уӕд нын фылдӕр ӕхсызгон у ам иумӕ тренировкӕ кӕнын. Куыд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары къултӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц, ноджы ма нӕм немӕ тренировкӕ кӕнынц ӕндӕр горӕттӕй дӕр спортсментӕ ӕмӕ семӕ иумӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ хӕст фӕхуыздӕр. Алкӕй дӕр нӕ фӕнды рамбулын ӕмӕ алцыдӕр аразӕм, цӕмӕй рамбулӕм. Чемпионат юбилейный, 50 лет российскому дзюдо. И команда с надеждой едет на этот чемпионат. К нам приехали команда Урала, город Челябинск. Мы уже не первый раз вместе работаем, и поэтому они тоже как бы изъявили желание быть с нами в подготовке к чемпионату России. Афтӕ иугонд командӕтӕ ерыстӕм ацӕудзысты бӕрзонд цӕттӕдзинадимӕ. Уӕрӕсейы чемпионат дзюдойӕ ацӕудзӕн Екатеринбургы ноябры райдианы. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты боны хабӕрттӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр.